capiscu ciò ch'aghju compru. U primu assistente vucale in lingua corsa. Senti quì. Alessia, dì bonghjornu à Saveria. Bonghjornu, Saveria. Hai capitu? Pò ancu pilutà l'ordinatore, eh? Guarda. Alessia, chì tempu farà dumane in Caracutu? Dumane, bellu tempu in Castellacciu è u so circondu. Ùn cunnosce mancu Caracutu. Ah, nò, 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 aspetta. Alessia, facci vede una fotò di Caracutu vistu da u celu. Ah, ghjè bellu. Ma ghjè Castellacciu torna. Ghjè mal regulatu, nò, nò. Alessia, retour au menu. Ùn capiscu micca, retour au menu. Retour au menu. Oh, retour au menu. Nò, nò, micca au menu, au menu. Micca au menu, chì mi dici au menu? Micca au menu, Alessia, Alessia, micca au menu, Alessia. Micca au menu, Alessia, Alessia, micca au menu. Chérie, si on se séparait, tu ferais quoi ? Quelle question ! Je serais triste, évidemment. Pourquoi ? Toi, tu ferais quoi ? Moi, je retournerais avec mon ex. Et ton ex ? O mulizzò, non mais ça va pas ou quoi ? Mais je vais t'expliquer. Si on se sépare, tu deviens mon ex. Alors je retourne avec mon ex. Vabbè, t'es trop fort. T'es trop fort. Dimmi, sò appena imbestiatu, mi poi imprestà 100 euro? Bella sicuru, ùn ci hè micca pensieru, nò? Allora senti, mì, ci hè un amicu chì mi devi 100 euro, ghjustu appuntu. U chjamu, quand'ellu mi rendi i soldi sò per tè, va bè? Ah, va bè. Ah, ùn risponde micca, mì. Ma ùn ti ne fà, eh? Quand'ellu mi rendi i soldi, a t'aghju detta, sò per tè, eh? È ùn ti si pò dumandà nunda, sì un tubacciu, sì. Ah, caschi bè, mì. Empiemi ste buttiglie in sala di bagnu, fà u piacè. Hè nata a guerra, ùn m'anu dettu nunda. Guasi, i Marsigliesi anu à ghjunghje di Pasqua. È allora? È allora anu da empie a piscina è biutacci a pozza. Allora, 20 nant'à 20 per avè anticipatu. Ma t'aiuteraghju quand'è tù piglierai e buttiglie, ecorespunsabile. Boh. Secondu i studii, i fumatori d'Alba sarebbenu più intelligenti. Bella sicura. È l'avete trovu induve, què, in capu vostru? L'Università di Cambridge, tà, dicenu chì simu più intelligenti chè a mezana. Quant'à mè fumanu l'erba anch'elli. Tà, un antru studiu di l'Università d'Oxford. I ghjochi video amigliureghjanu u benistà, guarda appena. Ùn importa chè. Nò, anu dimustratu chì non solu ùn facenu micca male à u cervellu, ma sò surgente di benistà. Ah, oui. È questa l'avete letta? Cosa? Secondu i studii, l'Orlandu sarebbe muntasega è di cattiva fede. Ma l'Orlandu di a cità. Ah, iè, l'Orlandu di paese, ùn hè micca listessu. L'Orlandu di paese hè assennatu, iè. È po, compie bonelli. Non, surtout ne fais pas attention à moi. Je prends deux stylos, voilà. Vaut mieux pas qu'on rentre en contact tous les deux aujourd'hui, hein. Ah oui, c'est quoi ? Un jeu coquin ? C'est bien le moment de faire un jeu coquin, hein ? J'ai rêvé qu'on se disputait. Et je crois aux rêves prémonitoires, hein. Non, ne dis rien, c'est plus prudent, hein. Enfin, ma chérie, ne me dis pas que tu crois à ces bêtises, c'est ridicule, enfin. Ridicule ? Dis que je suis stupide. Ah non, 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 j'ai pas dit ça, ma biquette, hein. Seulement, il y a pas de preuve que ça existe. Et je dis que c'est un peu simple d'en parler. Ah, de mieux en mieux, hein. Je suis simplette maintenant, c'est ça ? J'ai été élue maire par hasard. J'ai le QI de mes légumes, non ? Dis-moi, tu veux une preuve que les rêves prémonitoires existent ? Oui. Alors je te souhaite de passer une bonne nuit sur le canapé. Sai ciò chì femu? Mandu un messaghju à Petru per vede s'ellu vole vene stasera. Manda, manda. È stasera bamboscia tù, và bè? Tu es où ? Ùn hè micca ellu. È chì ne sai? Ùn hai mancu dumandatu à chì garellu era. Ah, mì chì hè vera. Sicuru. Tu sais, on s'accroche avec Louise, hein, c'est dur en ce moment, hein. Et ouais, tu sais, on essaye de rationner les pâtes, alors on mange un jour sur deux. Aujourd'hui, c'est son tour. È a notte face un freddu senza scaldacci. Ah, eiu pudaria travaglià, ma aghju troppu travagliu in facultà, mi cunnosci, nè? Nò, infine và bè, ma pudaria andà megliu, vedi. Cosa? 300 euros. Oh, ma, a sai, simu veramenti mali. Ah, 500 euros. Veramenti per fatti piacè, allora, Romà, d'accordu. Ti ringraziu, basgia à babbu, eh. Iè, ti lasciu, basgi, basgi. Vente privée, panier validé è u saccu di Chiara Ferragni acheté.